Чё, фонариш собирать, ю горганиг яц купол яц. Чё, боксерский Горячеводск. Ринг йолуш. Меттиг ю. Юхар. Я хазар хаял, чё, ринг я. А вот цун высота яц. Дела, Айса волчу дон, вай боле. Хьал волуш та. Уьш лисаш, я? Эй, дох ламаз да. Хьалва. Вай, лесан да, арш долуш, мет юша. Садыр да, садыр. Садыр да, вай. Цхьа минот хьалха чу кхача дика. Чайка. Ит иштта я гой. Массанхьа бу моьтту хӀара газ мах 35. Цхьа меттиг яра 34,50. Горячеводск, а? Горячеводск яра шинениш. Яр. Я, керт, цу юртан тӀехьа яра цхьа скважина. Виноградная, ши бух баьхна. Лахдийр, лахдийр, охьа вогӀучу хенахь хаза ю хӀара. Бисмиллах, бахьа, ду Ӏаж. Аттам, аттам ца веа иман чу. Доккха хӀума ду. О, хай, 45 шарахь дуьххьара иман чу веа хьо. Я, автомагазин. Сирахьан ца вала, автография. Вай хьуна, узи. Юкъна шуьй? ХӀаъ. Насвой дийнахь цӀарга йоцу хьуна, и всё. А, насвой ца елий ши пакет, Рустам. Цунах делла долу ах, да, са, да. Базарчу хӀокху дисна йиттан. Йитта, йитта дий насвой. Нормально, баркалла. Висха, кабель болчара гуллиниг яцара дӀаелларг. Насвой. Яцар. Йо, кхузахь светофор ю. Да. ХӀара Горячеводск дӀайолуш яа яц? Ас болх бечу хенахь кхузахь и новостройкаш яа яцара. Горячеводск, Грозненский район. Горячеводск, я. УБР волуш меттиг яц. Цигахь буьйсанаш яц, цига хьалдахар. Ши кӀира даьккхар, кхо кӀира даьккхар, цигахь. Я, масала, я. Сарахь хьала долу, цигахь буьйса яхар, Ӏуьйранна юкъа скважина. Вот и конец почти Горячеводска.